bísing ajjoko kigamna dola gan dém molatomang odokké. Sémípo jodi ngo sangabi lumílo ngo ekdin ko moirungkung odokké iling gílingém ipo lage appíngém ludung jeneke. Welcome back to my Jilek Official. আৰু আমাৰ ইয়াত খিচিৰিৰ কাৰণে কান্দি আছে, আপোনালোকক দেখাম। তো ভিডিঅ'টো চাই থাকিব। এই, চাই থাকিব। অ, খিচিৰিৰ কাৰণে কান্দিছে। ঐ, পুষ্পা, এইফালে চা। পুষ্পা। খিচিৰিৰ কাৰণে কান্দিছে। এইটো চা, পুষ্পাই খিচিৰিৰ কাৰণে কান্দি আছে। ঐ, ঐ পুষ্পা, তোৰ কাৰণে এক্সট্ৰাকে বনাই নহয়, 2 কিলোমান বনাই দিম। বনাই দিম। বনাই দিম তোৰ। চা, গাইজ, আমাৰ পুষ্পা খিচিৰিৰ কাৰণে কান্দি আছে, শুনি লওক আপোনালোকে। এবাৰ চা, এবাৰ চা না, এবাৰ চা। ঐ। কান্দি আছে, তাৰ ভাগটো খাই দিলো বুলি মই। ঐ, কিবা এটা ডায়লগ এটা আছিলে ন? এই ডায়লগ নহয়, কিবা এটা ভাষা এটা আছিলে ন? আগ হ'লে বাঘ, পিছ হ'লে কিবা বুলি। আমাৰ মিচিঙৰ আগ হ'লে বাঘ, পিছ হ'লে পৰক কম্পাল বুলি কয় ন? এবাৰ চা না, চেহেৰাটো দেখা না। কি দেখি, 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 দেখি। Guys, ngolukké ajona ko mane ngolu bai bisila Brihospoti émna apin domap dung odokké bí khichiri bonaila mane. Khichiri bonai gela mane bí motake ajjoko, mane ajjoko na bonai gel motake bí dogel dotura dungana kerai. Odok ngo mane je. Boli upla dunga odokké ngo asuatu sudah gangi kula, mane apin konong kang to mane katonam khichiri adu ngo je to bo. Bai ngo khichiri ham doi bom na odokké kappa bur dugro ngo doi, ngo doi, ngo doi ko. Ajjo odém dobak to odém bí. Pokaro na kete agluman na, émpé ila dungkun na tora gom asin dé méboro bom na. Video bonaipo vlog so líkpo bom na. Odokké. Sémpo i ludobong guys, mane room do duna motu, mane appíngé mili juli ludobong, mane sékom sung mane aglu mo lumang ba, sékom sung édémpé kam mo luma, appíngém yirbo lumbo odokké. Nolum sung ngo yirmo do, nolum adung ipé Jili bí simaném pé video bonai dak, simaném pé agom lula kanyingé. Actually ngokké mobile so camera kangkida, émpé tani sarung ngo tani sémpé real pé kangkida, ngokké yebu sot kangkida. Ngokké mingmo sot abu gatu bukda ngo kangkan ma, émpé kani da odokké. Nolu ajjoko sing moyo de, Jili bí simaném kisa agom ludak, simaném pé video bonai dak, émna nolu ajjoko moyo ka actually ngo appíngém mépo mépo na mérak. Ngo ta mépo suda odokké appíngém ta mépo mépo na mérak odokké ngo video ra aimang gom nolu aima comment biyoka ba kayoka kalumam de kayo, kayoka kalumam kintu ketia aiman comment biyoka. Bipai karon lékonom tu ai, lodubo tu aila video bilai émna সেইটো নহয়। Karon lékonom lumur su pare ngo sing agom aru kudu kin ma to lékonom lumur sura gom nolu appíngé ayopé mane comment nangkung je édém édémpé édémpé bonai tomna sékom sung mane asin duk duk liyo édémpé mane video bonai lung actually bakong okko édémpé aiman comment ektang kor amara ana. To guys, lo video sém ngo kapil bonai ho porikan, ajjoko mane madura dunga ngo. Madura mane kekona kinunge apa, ngo ekta gan ektang ko release panama supak baru gan dé ngo jodi moyamílo kaiso last December nohole January kídar so, tatpai apa notun bosor so, kintu ngo ajjoko ukum problem na dula mola to mang karon appíng kai problem hoka rai émpila ngo sing mane, alum mane bao bísing ajjoko kigamna dula gan dém mola to mang odokké. Sémípo jodi ngo sangabi lumílo ngo ekdin ko moirungkung odokké iling gílingém ipo lage appíngém ludung jeneke ngo supak ganém, mane kekona mandak, sutik lomna popular boyoka. Mane émpé aso aso bokai to kamna. Ngo mane gan dém mola manggo ngo life so kodi hikisuto. To mane nolum sing ludung de iling gílingém ketiyo masila moyo. Appíngém mane ilang poriyo to nohoboi. Tani pori gela appíng ko iblagyak pori gela sonam ko, nitom monam ko, jadar acting ko, jadar okai ko mane appíngém iblagyak tani enam. To porinam dé kintu main mane porinam dé ipo lage, édémpanam porinam dé iyapa lage. Torang mane, ngo ajjoko mane asin je duk ka. Duk la mane silo video sém bonai po pori kang odokké. Ya. Odokké guys, ngo yamang, Sena yamang part 1 dé kabi kan appíng comment na. Ngo video bikumar tani kalengai to kumapa, kintu biye kung ajjoko mane, nom lubi sita bo bolong ko bong, ajjok problem na dungam na, odokké, ngokké mobile hito second hand mobile mane, émpé, Camera tu aimang, pilai pala kono médírdak. Édílo ainé camera ko paison, ainé okoi ko paison mél dudak to. Kaida kon kai bila polang aron. Kangkané lídak bo, lídak kapin. Poné bí sémpo tobong, runé bí sémpo ru tobong, pai bom norok guys. To, aipé akha taka je ngo gan dém moyém na, kintu ngo mola tomang. Kisuman agomém luma bong, private pé motak bong baru orang gulung lula ma. Ngo sé doyi sém share sém na motaka kintu édíko asin bo maini lulu sing, kinye pé émna ngo silo video sém bona hep porikang. Appíng ké urarok ké mane koi ko durai, problem ko durai, jimane mirém to, jimane opan to, appíng ké urarok ké protect tani rok ké problem ko durai, remu ko ngokké sém mane ajo ko problem na dola, mane video rem bonai latok manto, video mang, video sém bonai latok mang mane gan dém sém, orokké jodi ngo sémpé asang abil lumílo ngo jorul bonai yeku orokké, nolu appíng anya tu lulang support bil lulang orokké, ngo video rem bonai kumar, hupak views tadi ko ato kumang orokké bonai kung, guys. Ngom sémpé lodupé asang abila dumulang orokké. Okay guys, ngo silok video sém kapil bonai ho porikan appíng érém luyara gídung ngo potek kaido luya agom do lutul gídung. To mane jikunu iléng gíléngém kettiyo asin bom mab lagi ma érém ngom amme jajar pém, jajar mane, luda pon na kekhon, no mola do namuk tamuk no molang aipé kapto kamnam dé. Érém ngo amin minna sé kom to lukap gímao bí ngom lémpé luto, bí ngom ito émna. Kintu kabiyen ngok life sé mane tanié protect ongkoi do mane kinsudak je ngo gan dém mola manggom ngo je silo agom ektang ko hikisuto. Émpila video sém nolum tu bonai, nolum sing mane okai do pomna kinye pomna ngo bonai bidung. Aro kettiyo mane asin doyingém yegla moyo. Mane lusar sulang, ludang ma asin agom dém yegla moyo ka kesar sulang ka gele bat pakam na remu pona. Mane lusar sumang na mata kintu nolum sing kinmo pomna na, karon kekhone kintu ngo gan moye pomna kintu ngo mola tomang. Émpila asin sé médíra ngo médíra, médíra okkom paini. To médíra okkom sing pama émpila mane okkom ilidan, okkom gídan appíngé ilang, mane séko sing asin do moyo ekdom isar gisar sulang mane gílíngém gílang, turdo so, ekdom mane dolíngém dolang, selíngém selang. He buli mane over nohoi mane niyom do gona rémpé. Appíng kur ma pora mili juli lulang appíng turdo so silo ase yampo kamang ka. Aji ase kali kamang, aji ase kali nai émdang mara nunggu bona. Orokké jodi ngo kolai lumul yar sulumul nolu appíng tayin main subilam na appíng kor kompa sulung orokké. Guys, video sém so ma poye bong orokké bojé gam luma, bojé gam lumulu abe dekko luponam dung orokké. Ho mala boy, guys, bye bye, tata.